fia e toe o falofa ma whaatarofa atu ia te oile o pele le soafa malo Yesu Keriso lo tātou alii ma lo tātou whaola. Tadia ma fia mai foi oe ni nei tai a fou e le whawawino le tātou whasoa po le soesuenga le tuspaia ua whaautuino le sono o le whaamoemoe o le ua tātou taunu mai ai le soesuenga po le sona luna lima le nei o le a tātou savali ai nei tai a Yam tātou whaalongo a whetalai mai le tua e ala mai lana fiong paia. Mō lona whina ngā rohorofa mo oe māu le tangata whaataritali le aso a fia malu tātou matai. Au li amataino le tātou suasuenga ma le whaasoa le nei tai au. Wala ulia oe puno mai lo wao mo i meo fong. O le au whaia le tātou talo. Yo vai le tua le langi ma le lalo langi o e lava o le tua le lofufua ma le alofa muti vale. Talo le tua mtu ina atu la mātou suasuenga le nei fo i tai au. Mātou te talo ai mo le whaunga le nganga pa ia le tua ia i mātou. Ina ia te tala i la mātou whaalongo le tua le ngata i leo la tau whinangalo mau maualoto. Le mawhai na o ina i mātou le nei aso le tua le whetalai mai o lau fio. E ala mai lau a whiong pa ia. Whaaftai lo talia ino la mātou te talo e ala atu ia Yesu lo mātou ali i man whaola. Amene ma. Mene. Ile suasuenga o le aso la oe o le ua ma ua whaatasi ai ma le sunga le whaafengainga ia vine sefo mai le kalesia i pangopango o ia lea o le ala a ma ua ngā lulue a vea ma au auna mo le tua ato ai ma le pa ia ma le mamalo le tātou au whaafongfong. Ia ua fo ili whaaso ino le finangalo lofo le tua e ala mai le suasuenga o le tuspa ia i le aso. Peo na u whailo le a matanga o le sona lona lima le nei ma ua whaautuina le sona le nei o le nei fo i vaiaso silisili o na vevela a o lona matua tauloto po o le mau autu leo lo o taula iai le suasuenga o le vaiaso le nei a lo maua mai le Isaia lona mata au pe lima sifulu maltolu a o lona fai upa sifulu leo lo o avea ma matua tauloto po o mau autu o le suasuenga o le vaiaso le nei leo lea o faitawina ia la tātou mau atu. Isaia lima sumatolu fai upue se fulu. A ua whina ngalo Yehova e tui momomo ia teia. Ua ia whaati ngā aina o ia. Pe a whaina te whaia se taulanga moang sala. O nei loa le ia o lana whanau. E whaaleblei vaina o naso. O le whina ngalo fo ia Yehova. E manuia lea ia teia. Pe a whaie whaitau le mtaupuna se fulu. E te mai tau ina i o whaautuina le mataupu se fulu o le puapua ngā o le mesia. Nono inga i le mataupu atoa o lo pe a whaia maua so taimi masoa wanoa. E te whai tau i ai o lo o au mai eima momoli mai valo anga a Isaia le perfeta. E whaatatau i puapua ngā po o whaingatai whea ngai mai Yesu le mesia. O lumana i ailo nā fio mai. I le whaupa se fulu o lo o whaapea o le whina ngalo o Yehova e tui momoina. E tui momo ia teia, ua whaatinga ina o ia. Ala usunga le whengainga, Pastor Vini. O le aso, mai moanga po se vainga lau tele i le whaamtalanga o le maule. Leo autu i eliso suenga neve aso. Te loa ai se si waloa ngai pito sili atu na tāua i leo langa o tangatamu. Ma fau i le tele o le ngā luenga whaola le ri. Amen. On le fau tu tato le soto il silsile una vela. O le mele o tato vavai. E leo seisi e una le fufuanga. O le fufuanga lava ale tua o luna tali. Ia saue. E fatinga ina o ia. Ia sui e le tangata langa ele mwhai a seisi nto e sui. Ele mwhai, amen. E o ai se manu e mwhai nto e o fia tu e. E sui le ang sala le o toi la lutang. Ele mwhai. Pawa le o le me mwhai. Nau Yesu le anga mama. E mo mia ia se vai anga mama. Na te sui le ang sala tangata. O le fio maila o Yesu. O le fina ngalo le atua. Ia toi whafo i tangata le manuia. Amen. Ia toi whafo i le tangata. I le file mu. E uia i le matua o onga o ti ngā. E la ngona e le tua. A e le tā ua i le tua. Le tā ofi o lona ti ngā.
ia tau filo na tali. Na mana o sei whailoa i le tangata leanga o le mea tō tino o le atu. O le pale lio ana ngā ruenga. E tau atu tangata. E le no fo i le tue mana o atu e whafo i tangata. O le na ia whai e fo liga ia te ia. Ia mio ia te ia. Ia fo i le tūlanga tutusa mai ia. I le soifo. Amen. E tau lo whasoa lea wai. Pe a whaila iei se isi e mawhai no tātou wa o mai ei pe tātou te a onga mai. O Yesu, a wa lewa umo na ia ui mai ei, i le awala lea. A wa o le aso ma le tele o teime o mai iti ngā le tangata. E lua to inga mai moanga o mai susu e ngole so mumua. O le amata pe a ona ti ngā tele tangata ma o i whawhi tau leo lang. O na avele ma mea ese mai ei ma le tua. Au le isi to inga tangata. O le to inga tangata foi le e langona pe a mai ia whawhi tauli. Ona sui leo lana vaai le atua le tapua e pese i ua o se atua e le alofa o se atua na te whaatuputi ngā i tangata. Ai ta ua wa lela ata ua a mata so so enga vaso nei tangata ia wa mua mai. E a mata ia so enga. E tatou te va ai ei po le ale awala man mafuanga na manu i tangata ia i toftofonga pe la o le vainga mua ke ne se lua se malua o se tala e loa uma le au kersiano ia le vala awina o Abraham e avelo natali e totas a mana tua foi o le atali ile sa fa tali Abraham tusa mal forfolanga le tua fa awina lona nga fa ato mal fa tau no forfolanga ai mta o pe lua suma le lua ni nalo o mawai le na vala au mai le tua ia Abraham e avelo natali ile mta o pe lua suma no tusa kenesi ai o le fa tua o matu isi me wa pa fa tau mta o pe lua suma tas leo waturi e sea ia a karama lesio natali le na whanau mai. Ai whai mai whamtara pa whai tau mta ope losu matasi. E nana ngona ni mawhati o le loto o Abraham. Ono natali. Le na whai lea tua whaalongo i a Sara mani mele whai mai awa o Isaako e whaatau no ina fulfolang. O lasau so e ima se mai moanga se le sona mani mea mawhai ono tato wa o ina mai nei tusa ma le usi tai o Abraham i le vala awa lea tua. O le memo mua. O le tamalo Isaako na. Na whanau o to ina i Abraham. Mo tua fo Sara. Ai mawhau le wala na whanau mai o le wawenga. Whaita tele tupu le mea. Ia mawhau tala ia Iakopo. Na whengata Iakopo ia tamalo Iosefa. Le hanga na whanau o to ina i lona taimi matu. E leila sa iskamaki ke kauinga pele. Ma o ila lo fotama. O le tangata leo o to e maua i lunga le wawenga o matua leo langa. Pe wela o Abraham. E le mawhawhau ina Abraham e o se mea whape ia ia. Pe tupu se mea whape i le ainga. Wa o le atua na maia. E ana i le wawenga. Au leo o to fe maile tua ave o se taulanga. A taula ave o se taulanga lo no winga ave. Fasioti ma fa matia leo lai. So se te me taule me lo fenga taulanga ele fa pe e fa se taulanga na so o la pele o le manu wa te me taule fenga taulanga e fasile manu. E o le winga la na fa mtalanga e matua i honga. Ma matui le toftofonga le wa tu ia Abraham o lunga fua. Pe mo ia le la savalinga mai. Ma le tua. Ko nei ma wela usau no hoistemi. A nga toftofonga tangata. O failonga fasili tangata le tua. O le halme o kupu me le ia o ia Cristiano. A pelo amola ele se tala. E uia ele ma fauinga pla amor mele la tupu ia. Ave manta ia tala. Ina o whamaila tu e avelo na tali o se taulang. Whamaia le whamtalanga tala. Na ala tu lai a ili tai. Ma ta pena mea. A wale o singa taulanga lea. O la ta whatai tai wale a tato. E le tali upu le tangata o Abraham. O tangata whato tua. Ma tali tonuina le tua. O le taimea whamaila tua. Tu lunga savali. A wale popole lae. I lo lai loa. I le mawhau Abraham. A avea o le atua lena o maia.
e iai foi lea wala lea tua i lona lea mafafau tagata faatotoa e foi taimi au mai fetofotofoga ia tatou faapena o si taimi toetoe a le ise mea mai le tuave le mea na fai le mea lea ia fai longo fisili tatou fai ia pe leai o le mea e vakua me faamolua e iai apalamu na ana tulai ave momua ustai lua awal pole e le mea laua fai mai le tualu ma lou talitonu atoa faatuatua ma e tatonu e faia le langa o le mantua e Abraham le mea taitai mai e le tua ia mai le amataga valaau kene se suma lua e loese mai na iloa le Abraham o le atua le ua veesea mai ia o le atua le la te savavali o le atua foi lea le ua fetalai e faitutaulaga o laulava vai le tala i le tangata o Abraham e uia i le matuitui tinga le mea le ua o mai ai le te ena Abraham o isea na te iloa le leile atua le o si e taulaga fauta e taua wae i le asoa pei e le manatu mamafa iai ia le toʻatele o tagata ua leu o tatou malamalama le tala ma ilo le taunuuga o le tala na mai e le atua le mamoe suiai ia isaako ae ana faapea e tuu tatou i se e vai o Aperamo le taimi na tupu ai e na te leo iloa atu le mea lani lumanaʻi ma le auala le atua ma le polokalame a le atua ae na usitaʻi ia o le fesili o le ala le kie na mafuai ona iloa lelei e Aperamo le si ufofoga o le atua malamalama tagata e masana le faalogo e fetalai mai ia le atua ua le amataga fe muamua fai mai valaau mai le atua Aperamo ae fai mai le faamatalaga Aperamo o aʻu lenei o aʻu lenei o le tagata ua sauni so se taimi so se mea e finagalo ma fetalai mai ai le atua ae o le isi lenā atamatagofie ua le fesili o e iloa le eseesega o le leo le atua ma le leo le ua e lua leo le e lua leo ia fia e lalolagi nei ma le olaga nei o le leo e taunuu ai le ola ia ma le leo e o le faafanoga e faavavau e taua ua leo ua vavaia Aperamo ma le auala aua atuu tatou i ona se'evae i le tele o tausaga uma vae talitonu e valaau mai faapeokaika le valaau mai le aso ia faale lotolotolua le tali atu e fai le finagalo le atua ona e le masani le leo le atua ma le ututusa leo uma le kimigi ai ai la leisi ata ma leisi vaaiga lea foʻi ua mai faataʻitaʻiga i le mea lea o le iai i totonu o faafitaulu e pei o le nuu le o Israelu nuu o Israelu lea mai ai le tala iā Hosea maito foi o le tala e manino ma tatou iloa lelei o Hosea le na fai le tu e mai le fa fine lo no to lo taritani ale na fa no isi tamalolo o tele o tu fesili fa lo ma fa ia Hosea lo no si ta i le tu le nei te mi umina ia tu wa lo ma o mai ia komet ise va inga ma se ata ai o nei lo fa ata le tu le wingo le no Israel le me fo ia o le temi mo nei o le temi mo o le no Israel ana fa ata il perfecto le Hosea ele se mele le pe ma fau no fola tu wa fa pe wingo lo to lu fa tanga solo e fa metala le tu alo mai o se luma Saulo to lu e va vai matangata o lo wa to lo mai wa fia tane la mul no i lo to lu o fai fia wa tangata le o se perfect le o fai le tu alo mai o lau tane o le fasolonga tale o se mai alo fa tau mai wa le upunga mai alo fa kau mai o folinga nga ma ka o le kua le afi fi mai o le mele manga o le kua e ka mai ia o sea wa o le ata le o le nua Israel le tau pule lua le tatu te feitawin o lo o tala noa mai le tua e whatau pisi folinga me o lesa o la ea o i le tua mai le tua alwe whailau tinaia whailau tinaia sau alwe sau ngai kei wo ka ngoa ku whaise me pe o le mea whakoa whangau mai mkwa lea iangia whangau mai a whangau mai ka ngaka e leise la e se lo ngo whamtalanga na le tua le te mo fe tolu fa mai ne yo tala e se ino no ma tu watu ya tia pe ona ia le aso na fa na mai o ia
e avea fo'i o ia pei o se vau ma avea fo'i pei o se nu'u nau mati ma ufa amatia o ia le fia inu ese le loloto ma le o le mangai ar mele o le wa ka wa kusawa le kua ia Israel a o ngo kangoe e se uma me ia ke ko e ka kia mai au ko o le isa fa mo le isa me le anga wa ngo o mai au ko mai fe mai ku piku fa me le kala le ku ai ka ka o ngo ko va ai ma di liu mai fo i mai ai vai le ka pu su fa i non fatu langa ida mai o isa o le tuo o le sau ia Israel e ka mai ai o makuanga o maki ale le ngu o makuanga o ngawa faleanganga ai a ola ko mai ai le sau o le tua i lungo o le ele makuku le o Israel lungo o ese male tua ia ko e kupu amen e ko ola o le melanga le manga o le tua i Israel e ko e foi mai lo la ko foi kaanga wa hoi kurengu wa faia mi o matanga wa i foi tupua wa makua ese mamawa au laiva va aile lai kuri maka ia le ku po le kai mea ka mai ele nu le kai me ko poko mai lo le ko sole o la va ia ku ali am ko fainka mai lo mane ko faila ia e o lo kai me ke kala ese ngai lai o nga ko e fo ia ne per ko me kiki ko fanga mai le me se me na ngole ku ala ia me uma na ngol langi ma me ku moi o le ku le sina ata male ia le ke fa so mai no sunga le fenga o le awala na fa nga le tu ala mai fa amtalanga ia le ngata talai la e se tu lo ta oto mai pe o le pepe fa to fa na mai ai ko mo fa pe ono le si fa amtalanga mai o le melia fa uta o te pupuni e lo wala ila atu tui o te si o ina fo i o i le pa ia le iloa e ia o nala ata nei ia te loa e malamlama pe afa pe e toi avere ma fau i aso ia o to anga fo ile o le vao ma pe a o ina putu vai la o eta ma fai asa i tutonu ele fai ngofi fai kanga e fai tau lo tono va tu la o tala ia fai mai le tua e na te tuina ma si o ina le pa ele loa e la ko me la o ia ele loa ia o nala ve mai o lisi manga ve mai wa fiula kange ia le mana o ia ko sa ilia o le mo wala fa nga uia ku va ku wa ma ku o manga e o foi atato o si kai mea ke kele e mga o le ku ala nga le sala o le sile me e ka kuma mai o le ngofo ila lo fa malu lang sala o la ka ko vola i so langa polonga ma le makong ma fe me ai o le me mo mi e ka ko o sa konga o le me konga nga le anga mai le ku i longa ngu pe yo fai au sia halo me le finga le akinga inga la me le fai ko fa foi mai o fo linga nga ma va le ku o le ale lo loko lang sala e alo le kanga e manga o ale ku e te fa foi mai lan tangata yo na lava fa fa ai taua la le vanga muli wa pe afai va e fai pe suma fa tu sina mata pelu o le upu le tau e tau fa me fam tau fa pe suma fa tu so o se mata pelu ai pe taia fauta o te faole ia te ia ma taia ia te ia o te fa fana ia te o le upu le faole o se upu le e momoni mei le langona mo pose vainga pose mai monga i se tangata e fa maoni le alofa e faole foi le o wala ia na fa ngai le tu ina e tama fai au mai le nu fa me fam tal fa so o lo tama fai le tu e faole ma to tai mai tono le faole tanga ma le fina ngalo le tu e si upu mata ngo fio lo tonu vanga na suma fa unga me to si al fia ngainga a fai tau iai i fa solonga na fa pe suma fa nga le fa unga a tau ai si upu e fa mai o le aso lava le o ai ona e fa ingo ya tia o ise e te le to e fa ingo ya tia o pa ale o le ise o no winga o le tane pa ale o le ali a fa mai le to e fa ingo le ali a fa ingo le tane wa ta o le tane male ava e tino tas o le to ese la ile va inga le o le polonga o ile na ali wa tasi o le tane mal fin ese le matongo fi
o whamtalanga ia o le alofa le nao le atua. Amen. Le alofa le nao le atua o mai fo lava le so. O lo ia whao le o le a ia le tangata. Ine ima whai o na maua le whao le tanga. E le ngata la i va inga le o mana tawa va ia per amo va le no Israel. O le fo ia i mana isi tangata lea. Alo au mai i nei i le iopu wa le tala ia iopu le tala manino ma le malamlama le fasata to ia i le suenga o le vaiaso lea ua mavai. Ai o nei lo mai ele le tala i le tangata le nei o iopu. E fata tau i le fafitau li no ia iopu i tutonu. Le amata pe afai tau le upo ono e te mawai. Ua mai ia i la to mai tapua i le tua. Ala filo mai ma satan ale mela e malia ine ele o satanin ma fuai ona amata le tala noanga e fatau ia yo ole atua na fai e tele i sile fo ya la ono yo ia ma famata la ia le atua ia famata la fatau ia yo molo no winga mala na miu ole mana iole ole tala le fatau le tangata nei e leo se tangata whatawa, o le tangata mau mea, sai. E mea lima awhena ka mela, tolu awhena ana povi, e awhena maa moe. O le milionea pe a whaatmaitu mai le so, a whaatupe uma mea ia, le tangata neo. Pai mai whaitau fia milionga i kala whamau mau kau mea ngi, a misa mea o ka mela, au e whao ngā e whea ia tangata i lungo toafa. Ai, e whaftai le tangata leo iup. O lai mo le mau le atua. E wawai le leia le amtanga. Mai sai le nua usa le tangata ua saola nami. Ua mata. Alo ese le lea. Mo le mau le atua. Ai mai le whai upule a makai de kakou. Tano. Mai ua. O ile tasi aso o whai le tausaminga o na tali tali to fitu tali tolu ya fin o le fanau le o faia ia tau sami ia ai o le tiute na faia toida o le anu le faita ulanga ia so taitas e fua le fainga o lana fa tau ai le leva nga pinger mele ai saulo male male kofonga wonga me o sa ave ese ia e leva saudi se o mai so kwa ngia le fa mu fa ha fia o ya o so fa i mai ngoi ma fa o ma me o ma e o lo fa ngau fe o ki mo lo fa ngau yo e va me no kran ele ai ma se kalakas no fa pe go yo o ale sa lo wa ka mai ele fa pe go yo me sa fa na me ele vai fa le ai me le ai ma se kala nga nguyo nga ma fau koa iopu lo la vama malona tua ile iopu la lua foi pues fulu le fam kala e ho i lon ko lo me pipi i lon faku la nga le sei mai le iver fingi mai aio e ka kaunga la kala a la kala fingi marie mai ai sanga ku mau e nga mi ko ele fai ya ele fai le ku ia va venga ya o ko nga finge le whatever ma o ke ka malo e fa pero e va ia gru mai ma o e va venga o ke ka malo asa lo ave matala yo wa peia o se finge e te tautala mai le va fine vale fa fenga kalia me le lei ai le kalia me le anga o mai le ola i ka va mai le sona ile si o manga le o ti ngā mawhaingata ai le ia ve sei na ile tali tonuina iop o lona atua e kasi alo ngā kua long karkungu e leo mea ia ngā fuafua ile lao si ngā whenga inga e leo kamau ainga e leo langa whangau e leo long korua le anga le la ua mawhkanga markapo inga iopu ilo la wa malonga kua ngā kem kua karkungu inga alo ngā kua ta ua le vaenga le wai o iei aua pe ona e fasoa e le o le tamau ainga e le o le telo mea ma le telo whamoneo mo o le maftanga ma le tuol me taua o le so o le ua fule le lalolangi le so ua mua le tamau ainga ma le telo si mea ua whamoni muri le atua e o e kōrua whamoni muri le atua ia ne li e taua ia lau fasoa lau songa le whenga
aua o inei tātou te au ina wat fesili la. E na whawheo na manu malo ia iopu mai le tele o nei mea no oye. Ai na tu malo si ia iopu mo le atua. Ele i whai mera whamtaranga vamo, ele i anga sala ia iopu. Ele i se mea kasi. Ia ngaupu. O lana mio mea ma ele i mo se mea. A pe a whai mai tau le whai upa tuosu matasi. Na whai mai na sau le lavalava, to e fo le lavalava. O no winga, tau mai, i loa le iopu. O mea umam whamanianga lo i mau. Ele ai amasanga mea ngasau mga ia le laulangi nei. E to e fo ia ele se mea lua nei lo le iopu o lo ta ia a o le tua po fe po ala vati nga ma fainta fa mai le famtalanga iopu no mai le tua e to e ave fo e le tua ma le vainga to le taua ia ta o nei fa po le lu sumatasi ele nga tena ai na tali tonu a to iopu e fa maoni ia le tua ia na fa masinonga me e po le ala la wala le fa mer fam talanga le ayo pul vanga mo fa puna lu sumatas ia vi ia ma fa manuina le swafa o yova so vanga la ia tolu ta o mer fa puna lu sumatas mo lo le yo o fa manianga me o mo ia mo ele sa ma mangi me lo langi ni o me o male tu e to fo ia nga o ia lo le yo polo le telo fenga ta lo na savaling ai lo tai ia le tua lo tai ia le tua pule le tua me ya tua i mai fa maoni ia le tua ia fa msinonga me ton ai ma fai ona ia so sa o foi la mota to le tato so engol nei tai o me foi ta ona to mana tu tanga ta pe o ina lu tau ina le savalingo so ifua o fa maoni nga me o ma le tua e te tau no fa foi vi inga le tua lua e siri atu le maftanga ma le tua na le telo tama ai ngo pe po le ale telo tama ai ale se maftanga ma le tua io ma mai mau ako adiva ai ke le karanga ni ka o le si me ke va va ia la voi lo le o me ye ma vai o me e longa kai me mau e ko ma le a o longa ku le o ngai e o fa va o ra soifu amen tau fa tai mole fa so ma manatu wa o se va inga tau te wa se tasini o tala fia te le tato e fai lo sia me on sai pero on sai wa ai au me lo tinga o le lo se on sai fa la lango le tu ia o fai lo le maso pulara ira wala ai la le si va inga le wa o me ta fa so o le tai au le nei o le wa ama ia i nei ia le sao e ala il fa mo no winga o le awala ma fai ona tatou manu maloa i whawhitau lo soifang. O le tau la ilo le vai il wha moe moe. Pe la le wa mai ia le apostolo le o Paulo. Le wa mai nei le lua konito nam ta mua mua lo ia mai moanga lo oto mai ai. Le ala o whaitau ina whai upe valu ma whai upe iwa, whai mara whamtalanga. Ua sili ona mawhati ai o i mātou. E le i au i ailo mātou malosi. Na o lava ina mātou masalo ai a mātou woti. O i mātou, sa i o mātou loto le manato le a mātou oti. Ina ne i mātou whaatua tua ia te i mātou. A ia whaatua tua i le atua na te toi whaatua ina oti. O le vaenga muli la. Pe o i nei o lea o lo ua fōringa pe o se whaamtalanga le tau whai umai, whaamtalanga le nita apu lualko nita mta mua ino pe valu maleiva. Wa whai mai whaamtalanga le apostolo. O la atawa ona whaalangolango lo lātou lava marosi. Ina ia whaaola ina i lātou. Ai fai mai lor vanga mulmuli le sa o fai tauna o fa manato le amato ot ina nei mato fa tua ia te mato e fai opuna e valu ma fai paiva luar ko nitum ta momo ai fai mai fam tanga mo ina nei mato fa tua ia te mato e lo lato toma fai le lo lato malo se fai mai vanga mul ia fa tua ile tua na te toi fa ina oti aluinga e lo taula ia le va ai Paulo ile fa moe le aso e toe a fio mai a Yesu. Le te me toe fa atu ele tangata pe a o ina fio mai Yesu toe fa atu una ye woti. O ina lo tau la ile fa moe o le apostolo Paulo. Ina ia mafai e ona manu malo mai fa fitau le wai. Tele foi fa fitau le pe foi fitau tala anga o le apostolo malana molona soifuanga e ala le folfolino le tala le leinu esi. Ele o sanga lue ma fai ngofie nga fea ngai ma le apostolo pea fai kako ke vavai mai nga malanga i le vasa so wā le vasa fai kau fia aso i ei lunga sami
ka sasa e ka ngaka, ka uai i maa, fasi e ka ngaka e hoa i longa ngu. Masawa inga i ana wa le aposkolo. Ai, i le langonga le aposkolo. E le i whalangolango i lo lako lava malosi peo ngai whai upu ia ka kuwhangai. O le mngako le aposkolo, ngā langa malosi umi i mea ia. Langa o le sa wha malosi le akua ia lako. Amen. Awa anga whai i lo lako malosi. E umare malosi fafa. Ai lako keke e ngai le ngā rue ngā le akua. E umare poko whaltangata, umare le iloa whaltangata, pe anga whea ngai masawanga. Ao lai whalkangaka o lako o langa. Pe kai ngai loa le e paulo. E le eisi sio o lo lako ngā lulue. O ki ngā ia mawhainga ka ia. O lai ia ile akua ia lako. Lai loko loko ia ile akua ia lako. O le mea voi lai lewa mai se mangua mako woki. Ai, ngai ia la vea i ngā le akua. O longa winga. Po a whawhika au le whea ngai markerisiango ma me kukupu. A avelo kar kongonga o le kai kai o eleri. Peke oki, po le ane me kupu. Awangi e vese alu kar kongonga. I le mea leo a mai ele kua i ake. Wa taua wa le rasa ufe upe wha o le mta upuna e momua le luar konito lo whai mai whamtalanga. O le na ti wha maa whanawhana ina mai a te i mātou lo mātou pūpua ngā umalava. Ina i mātou mawhai o na wha maa whanawhana atu i a te i lātou ua maua i se tasi lava pūpua ngā. I li wha maa whanawhananga o wha maa whanawhana ina ai i mātou le tua. O le isi le mea o te loa na mafuai o na malosi le loto o le apostolo ma losi le na moni mau atu e whatau Yesu langa o lea na ui mai ai mana tu whai ese ale moni mau le tangata ele i tofo iai ele i oie ma le moni mau le tangata na matua i o a iai pei foi o Yesu ele moni mau le whamtalanga o Yesu na mua i asa mai ia onga o ti ngama whaingata ma whai ei ono tātou wa ina mai ei le awale mawhai ono tātou sa vale le so Ti o kako wawa ia i le i sa wanga o tangata ne o paulo pe e se mwhai unga whaku sainga. I whau po lua sumar kolu le lua le konito sumar kasi. Whau po lua sumar tolu le la ua mtātu ai le. E mkau ki o mea ngā o ni tangata. Wau auna e la tō ke wiso. O te tautala pe se vale. O silia o ngā ruenga. Umutua tele i sasaina, o tele o le tuina i wharpuipui, watu lasi i oti. Kia kukelan me ngā or ngā karea. Mai ngā aloa roa makpongia, i whasinga te ngata ona or ngā ruenga le kua. E whamelane le whaupule soa. Watu lima o na sasaina o e utai. E tau whanga fulu i le iwa o tā. Fast fulu iwa ka. Ola soa. Makau kia le. Le kau whamakala mai, le makau kia o ti ngāna o i la poskolu. Ai makau rea o kangaka ele anga leo langa. Makau rea ele. Mata mai o kangaka nga sa wā i kangaka pe o iorka i kai e. A vea fika e, ka whasi tangata o lea tu. Pe alanga e saungoa. Le anga o kangaka le anga kofo. I leo langa le sa o le leo kewisian. O lea voi leo sa, waku maa losia. O le pole. Leanga o ia le iskanga nga whaia ngā ruenga leo sa wai ngā tangata. Whai poi lua suma lima, wā tu tolu ana sasaino au i la au, tasi liftongi o au, i maa, wā tu tolu ana mālai e le whaulanga sa au iai, wā tole pō le au sa au i le vasa, wā tu lasi malanga, se manua au leanga i vaitafe, se manua au leanga i whau mea, se manua o leanga i tangata o lo lavanu, se manua o leanga i tangata o lu ese, se manua o leanga i tangata le ai, se manua o leanga i le vau, se manua o leanga i le vasa, se manua o leanga i uso pelo. E o i kangaka. Le ngā lue whakasi. Ngā lue whakasi. Ngā lako whaia me leanga i le au ngā lea kua. Ai kalu ai le whamawhangwhanganga lea kua. E uia i ngā kofo i le oki ngā ruenga, koe ke i mai. Vāwenga mea. Mea ngai loa i kai ngā lea kua. Whe oki i kaua i ngai maa, marisasa i ngā kangaka. A o le anga koe whaola i lea kua, o le whesiri aisea. Langa lai i ngā ruenga lai mga o i lea kua i langa wau. E whaawau pea.
Ma fua wanga malosi longoro. Nga kei loa le leilo ngā kua. So se ka ngaka e wanga le li a mama lama leilo ngā kua. Mai a le leile la mafkanga. Se le pole alme kupu mai. Fafkai. E taua la wa o le autu le o le sao e ala le wha moe o le awale mwhai ono tātou sao mai mea. E whalangolango apo whenu mena wha moe. Po e wha moe lo lava malosi. E mawhai ona e fo whawhitau lo soi whanga. Ia po e wha moe atu ili atua o le mawhai ona i wha atu mai i latou e uoti. Wai le aise isi wha moe sili le tangata. Lolo wha moe atu ili atu. Awa o le atua na i wha mawhanwhanaina ma le apostolo. Fa moe koe le uo, e la vea le uo. Pera wham kalanga apostolo. Uo pe pelo. Awa isi kaimi. Vai sa wha maoni lau tanuanga. Lau so wate ngai. O nisi taimi. E te wha moe atu lau tō rua peo yo. Ia e sa wha mea. E ati leila na le. Kuia ngā o le maeu. Kinga inga tene ne ngā ruenga. Ai o se wha malosi mo tātou. O se whi au le leilea ma se le sona. Po o a me tu tupu le soi fuanga. Ia e wha moe ili atua. Wha moe ili atua peo na whaia ele apostolo o Paulo. Lea e mawhai ai o na tātou saunga le mu. O lea wā, tau no mai le vainga po mai moanga mulmuli lea wā. O mai le ta wha asoa ni tai au. I le vainga lea ba e taua ia tusi mai le whiongpa ia le tua le. I saia le whaasfuma tolu. Whaasfuma tolu wha moe o le fitu. Lea o lo au mai e nei o se tasi lea forfolanga le tua. E mawhai o na fisosoani mo tātou le so. O tātou ieli nei lau lange tumu i whaafitauli ma whaingta. Te iloa le forfolanga le nā vele tua i a Israel. Po i a kopo. O se forfolanga e a mai eile wha moe le teimi o whaafitauli. O se forfolanga e a mai eile lui tau. A o lua whaafsanga i man sa wanga man popo ngā sa waringa. Pe hao ngai le maukou. Le wa mai forfolanga le wha lau whaitawina. I sei whaasu matolu, whai mua. Hao le nei, o lo wha peo na whetalai mai Iova, o le na whaia oe. Iako poe, mana whaia oe Israel ue. O wale whewhe. O wā wau whatawina oe. Wau wala wina oe lo lava ingoa. E whaia oe mo. O le ave senga menga o Israelu mai le mea sa nofu polonga. E le whaingkanga, e le whaingofia ngā vese mai. Ai ngā whaingofi o ngol whinga ngalo o le kua. O le mea ngoila lewa mai e le kua, le forfolanga i Israelu lang savaringa. Israelu, ia i lolele, ngō whakaua mai oe. Ngā lang whakau mai oe, whai moa. O e ke kaukua mai e kea, mai whai ale mea kea. O ke mga o ai. O longo winga, e o ala i a kako. Langa i leisi se o kako, e whai longo fisiri, e le whai e le kua. Ngā wana mai le whinga ngalo le kua e kako. Ngā whai kako e le kua, o mea whaapikoa le kua. Le whanau toi whatawina mai e le kua. Koe whakau mai le kua i ngā wapa ula lulangi ang sala. Koe whakau mai whai le kua, whai koe lua. Ai sopo i atu le vai. O te le teia oe. Ai sopo i atu vai tawhe te le lofia i oe. Ai savali tono le afi. Ele mua i oe, ele suru ina foi oe, ele mua le afi. Awa wao i ova lo watua le pa ia o Israel, lo faola. Na ua watua oe i kupito e whai mo utongi ola, o i tiopa o sepa, e suia i oe, awa e wha pele pele ina oe. E au. Pe i lava nga whai, ele akua i a Paulo, mai wha mawhanwhana i a Paulo. Awa an wha pele pele ina oe au, o wha maluina ai oe. Awa fo ina lo fia na lofa i a toe. O le mele o te avatua i a atuai tangata e sui ai oe. Manu e sui ai lo wola. Kako ke whaafkai le kua. Le ngaka ngā whai kako. Ai koe kai kai vo e le kua kako. E ala ngā kako wa fia. Ma kako... Kako whaafsa nga i ma mea leanga iskai. O kako ua. Ua kako mga o kako ke o i le mea kako kea. A whaina i matinga. Ma kau lewa mea ngā ring whakanga i le kua i sala enu. E o i ngu whapaupau. Se i kofo i ngā ila ko pe sala mo maila. Mai whawhika aulia a le mea sirin kaua.
le o ka fai kau e mai le ko le kua e ke le mu le afi se vali vai kafe ke le lo fi ai e le mafainga a fi a me piko sili ia na fa kusa i me ngonga a sa vali ka ka ko le afi em ko amua a sa vali e kafe vai kafe e kafe o me ia le langa a mai le ko ai ui e konga e ka kafe a sa ma vai vai sa me ulanga makua lo loko ai fa kanga le ko sa vali le kai sa vali le kai no le a ka kia va venga vele ko a nga ka ko kar ko winga a ko le tu o ka ko Israel fa langa ka ko wala o le tu amen so se kai me nga ka ko ke muli i le ku yo e mai pe ka ko fia ngai makinga e ia ia la ve inga le ku amen la ngai ma lo si le a o le ku e le vai vai le a o ile me ko fa ko fiku ka kia ngis fa upo le la se fa ko fiku la ngai mangai o ila to uma wa ngo i lo ngo no faia ia vi ia ai ia na nga o sia mo faia la vai la to o kako o mea nga faia le tu na il kusho salamo mai au ko wa langa ia Jehova ma vaku ia ke ia le langa fifia wa na ia fanga ina i tato wa ia faia i tato mona pe foi la fa pole fik ma faia ka ko ele ku o le me aver a vaku le vi inga i le ku ia fa leo ai le fa afkai le ku ma le fa mangu le ku wiskai e ke mangu ia no e solo nga le malos ngalolo kia i lo le ku e fa ia me ke no ko ia fa afkai e tau wae ele foi opuna lua so po ya tu le vai ya te o so pe vai tafe a tono le so po ya ni vai foi ya o fa fita o ni fa ta le langa o ya a wa ale fa te ya emu ale fa ke foi kafe a fa fita o ya me ku kupu mai kanga o isina vai moanga ma o se le sona tau e fi so ta ele fam talanga le foi po lua mal fam talanga le mai le salamo lu suma tolu le mai foi salamo lu suma tolu o Jehova lo ma mo le se me ya se me lo ni ata lo le se me automativa lo no winga o se la me ai mai le fa fanga le ta to ya la e wi sa vale o ka fro ko ia pe Paulo ko o que ele o o ngala o sao o le me fa mo e Paulo le apostolo ma le sao le wa ni si temi e lua fi filinga fa ia tangata pe o me o le o tinga o le tu mau to tonu i fa lang lang o le tu o le ese sao lo male tu o le kele o tato le so o fi ngal me poponga i ya solo no foi solo pe foi le o pe o for fa fita o le solo ese pe malo me e fe lolo le si fa fika le la fera me ai pe o for na e le tele o tangata le so o le tu por fa fita o le for mo o le solo o le ese alen tato vai mal te me mengu ni tupu ya yona ele te mina sola fia ngai am fa fita o le al foi lu ana alwa ila lo na o na mana vo le lo tol sam na alwa ila lo ya yona atau le tau le maula o te fia mai e fa o mai le so enga o le tai au le nei ile fam talanga le mo mol ko nito ma sa nei tato mo mol ko nito le mta o se ful ale lo fa tawina fa o suma tolu wa le mau masani o te fa manatu e mai fa e tawalunga ile fa soa po le so enga fo o le nei ya tai au fa pe wale maua o tau e se tofutofonga e se ilo tangata. Ua wha maoni le tua. O le na te le tu ina atu o tau le tofutofonga e sili i se mea o tau na vatia. A e sa hauni foi wha atasi ma le tofutofonga se me e sawai. Ina ia o tau la va o ono. Si, o le ata le na o le tua a alofa. E le ngata e tu o tātou i le me mawhai ono tātou a talia ina. Ai o lo to e tā pena fo i le tua mai a wala. E lavia ina im fa sa nei tato o le mela lela o ele nei taia so se te me o mai ia lu ita o so fuanga malolang ia taula per fa mo ile tu le ngata taula fa mo ile tu ia taula male mautinoa ai awole masal salo ani si tem tato fa me fa tu le tu ai masal salo te me o fa tu upu ele fa tu ele loto e fa tu ai o se lu ita le mo tato le so mane so engo nei vai aso po alava fa fitauli pe o famtalanga le tuso isaia mta pe fasu matolu no pe lua pe ui vai tafe ele lofia pe ui tono le afi ele mu o meia lo fa ata mai o lo taita ia le tu le so fuanga mal savalingo le so
Whamoemoe la ua nei tai au ua whamanueina lau whaafongaanga. Ia whapefo ia i maa ua nei a suenga mātango fie. Toi whawhangu mai eia te oe maa ule wopele. E leo mawhai au na tu la fo ina le tua o le tangata. Oe maa una wala au ina whapito e le tua. Whaia i tātou e le tua. Neo tātou whaafo i atu le vi inga i ate ia. Alo fie tātou i whawhitau le soifuanga male o langari nei. Tātou pei o le apostolo Paulo. Na tau la i ama whaamoemoe atu i le tua. Na manu ia hele savalinga male au nanga. Whamanui le tua i lau whaafonga mai. Whamanui fo i le tua i te utema whi au o whianga iai. O le au maia le whai unga le tātou suenga i si te talo. Le tua e mauwha lava ia o mātou loto i le susia me te mau a inga o lo i te tono lawa whiong pa ia. Amen. Lo mātou wao o ina fo i le tua i le nei fo i suenga. E pole a lava le tele o whawhita uli e ui ai o tangata whatuatua. E tele atu lo walofa e mawhai o na e uwhiti ai i mātou. Talo le tua ia e awa o i mātou ina i o mātou whatuatua ma le loto atu i ate oi te i o mai eilu i tau o leo lang. A o fo i te me solonga le leiei. Ia awa lava ne i le lolo mātou whaamoe atu i ate oi. Talo le ia ia e whamanuia i se wo o lo o mai moa mata mai. Ia vene nei whaasoa le tua ma le au unanga le sono le whaamoe. O se whaamanuianga mo i lātou ai mai se i maa ua o lo whaasoa le ni tai au. Whaaftei lo whaongaina o mea whai ngā ruenga nei tai au i maa ua le tua. E ala toi lo whina ngalo lofa i nei tai au. Whaatasi mai oe le tua se i mātou toi whailoa i le te mi masani. I le polokalame le nei le sono le whaamoe ni lava yaso fau. Lo lava soa whapele Yesu wa te talo ma vala au atuai. Amene ma amene.